Ekj ran! Lot ons toop ranen un Gott kjanen lieren. Welkom, leewa Frint, welkom to dit Program Ekj ran. Hia es Eduard Giesbrecht un George Jinta, wada met junt. Un wie haben aul twee Programmen äwa George sien Läwen jerät. Un werkjlich es fa mie een Säajen, doaderch daut hee soo jämmalich oabeit un sien Kjarpa to nuscht moakt, one Äten, Laust un soo wieda. De Räajen twei es un kjemt een Maun no an, fangt aun, opp dän Ätdesch siene Räajen aun met Fat auntoschmäaren un dan, aus George dise Leew spieren deed, moakt hee sien Hoat op. Un see kjennen äwa aul disen grooten Fluch un aul dise Lasten, waut doa aul joarenlang oppjeklommen sent, mol äwa bäden, dee mol to Sied riemen. Waut passieet hinja dit? Well, aus wie foadich wieren, aus hee dise Dinja, aus hee dan ieescht haud jebät met ons un aules, un hee sprakj een Säajen äwa ons. Hee säd: "Ekj säajen die." Daut wia meist krakjt een Jelastawuat. Mau haustich soo jesajcht, von woo wie wieren oppjewossen, woo kaust du säajnen? Well, de Bibel sajcht ons, Säajen un Fluch nich. Soo, un wie fieeden de Lied trigj, aus wie bie Tus wieren, miene Fru jinkj nenn, mie jinkj daut sea scheen. Mie jinkj daut bloos, ekj haud een Fräd. Jinkj miene Fru ver mie nenn un ekj kjeem hinja äa un ekj muak de Däa too un dan wort ekj en, daut ekj wia jeheelt. Dan ieescht moakjt see, dan moakjt ekj daut, jo. Ekj wia jeheelt. Soo, ekj rand miene Fru verop. Ekj jlikj en onse Stow nenn, ekj jumpt un ekj dreid mie äwa en de Bad nenn. Ekj schmeet mie dan. Miene Fru, dee schreech un säd: "Dien Kjriez." Dan säd ekj: "Ekj sie jeheelt." Halleluja. Un daut wia mol, dan wort ekj en, waut passieet wia dän Owent en onse Stow, en ons Hus doa. Un ekj mott eefach sajen, jieda Biet, waut en mien Kjriez wia twei wia, wua ekj haud Weedoag jehaut, doa haud ekj nu ne woame Städ, un doa haud ekj, daut feeld sikj soo, aus wan doa ne besondre Beschitzunk äwa dee Städ wia. Un ekj schauft väl mank Vee, ekj haud ne Häad Vee, un ekj haud uk Pieed, ekj haud feine Pieed, diere Pieed. Oba daut wia eendoont, woo jlikj daut Pieed rannen deed, daut stukjst emma. Soo dan funk ekj aun, miene Fru un Kjinja mettonämen no de Oabeit. Un dan bleef ekj nich soo lang bie de Oabeit. Wie fuaren un stalden daut doamet wajch un soo dee Dinja. Dan kjeem see no Hus. Jo, un dan daut ieeschte Mol, ver dit passieed, een kjlien bät trigj vergonen, ver dit passieed, ekj fua no trigj moaken, dan säd hee, dien Kjriez mott je operieet, du sitst nich, du motst dien Kjriez operieren. Un dan, un ekj säd bloos, ekj woa nich. Wie säd, ekj woa bloos nich. Un dan säd hee, ekj saul opphieren met daut Pieed setten, hee vebäd mie daut gaunz strenj. Hee säd, du kaust nich. Dien Kjriez es twei. Un dan, aus ekj dan ieescht wada bie de Stap wia, ekj sodeld mien Pieed opp, ekj kroop doa nopp. Wow. Ekj funk aun to rieden. Un wie, ons Kjarpa lieet sikj met Weedoag to läwen. Daut lieet sikj met Weedoag to läwen. Ekj haud soone Weedoag en mien Kjriez, oba ekj kunn dan noch rieden, oba jiedet Mol, wan een Pieed ne Wajch stoppen deed, ooda hupsen deed, ooda waut emma, mien Kjarpa hold aun. Dee moakt sikj reed fa de Weedoag. Soo, wie kjennen ons lieren met irjent Dinja läwen. Oba daut es kjeenmol Jesus sien Plon. Jesus sien Plon es een reinet un een scheenet Läwen. Hee sajcht, hee kaun ons Läwen mea voll oppjäwen. Johanes 10:10 sajcht daut. Läwen mea voll opp, daut es nich een twenkjet Kjriez, daut es nich Sorjen, daut es eefach scheen. Daut es voll opp. Ekj sodeld een Pieed fa miene Fru opp. Dan reed wie soo. Wie haben daut mea mol de Staut. Un dan opp eemol dan säd ekj to dee, ekj hab kjeene Weedoag, daut es soo maklich. Ekj haud dise woame Städ, daut feeld sikj eefach soo aus wan du en Spunka wia, wua daut Kjriez ieescht haud wee jedonen. Un ekj jleew, Gott wull han, ekj sull daut feelen, woo hee mie jeheelt haud. Daut wia nich de Maun, waut daut deed, sonda Jesus schauft derch ons. De heilende Krauft es en ons, dee wont en ons. Un daut Fluch von Soton wia nu fuat. Un dee wia fuat, nu kunn ekj mol sennen, wäa ekj wia. Waut doa dan passieet wia, Menschen hieeden daut aunfangen, wäajens ver däm wia ekj een sea bettra Mensch. En Kanada haud ekj eemol daut scheene Läwen jehaut met Gott. Oba äwa däm nich de Woarheit. Ekj kunn nich läsen, soo ekj kunn mie de Woarheit nich. Dit hia enne Bibel, daut es de Woarheit. Du kust nich met daut läwen, wan du daut nich läsen kust. No, ekj vestunt mie nich disen Fundament to seenen, wua es mien Fundament bowen stonen. Soo, oba wie hauden eene sea scheene Tiet. Un dan äwa däm fungen wie dan aun, daut wie met Menschen toop kjeemen, nich? Wiels nu well ekj dise Leew metdeelen. Secha, ekj kunn vestonen, ekj kunn de Menschen vestonen. Ekj haud kjeen Vetruen oppjebut, noch nich. Wiels jistren hauden see mie soo jeseenen, vondoag sagen see mie soo. Ekj kunn vestonen, nu kaun ekj vestonen, dan kunn ekj nich. Wiels dan wia ekj soo, bloos soo en Leew, nich? Ekj mucht jieda eenen haben, waut bloos mol dise Leew loten feelen, waut ekj haud. Un du fungst de Menschen met to deelen, jo, un ekj funk met to deelen. Un daut mie wee to sajen, de mieeschte jleewden daut nich. Dee jleewden nich, waut aun die passieet wia. Dee sagen, daut mien Läwen wia passieet. Jesus haud mien Bettanis wajchjenomen. Menschen sagen daut en miene Uagen, en mien Jesecht, daut dis Mensch es waut passieet. Dee sagen daut uk, daut de Schreftjelieede dan säden, dise Junges sent met Jesus toop jewast. See sagen daut. Jo, see sagen daut. Un Menschen wieren nieschierich. Dee kjeemen doa bie miene Fensta un kjikjten bloos to mie seenen, aus daut soo wia, waut de Menschen säden, daut wia soo. Waut passieet doa? Ekj haud noch emma nich de Woarheit. Haudst noch nich dän Grunt. Ekj haud nich dän Grunt. De Menschen schoowen die west auf. Jo, Menschen schoowen mie auf. Ekj bruck noch mol dit Vejlikj. Eene kjliene Säastudd. Wie woaren een kjlien bät wieda trigj. Un Jesus säd to jieda eenen, waut hee heeld, go no Hus. Saj daut to kjeenen. Doa wia eene Uasoak doahinja. Daut hee nich kunn veletzt woaren. Jo. Eene kjliene Säastudd, wan doa een Worm aunfräten deit, daut es meist waut doot. Un daut es wuarom Jesus daut säd, go no Hus, waus, bat du groot best, bat du stoakj best. Un dan kjennen doa veleicht dree soone Worm aunfräten, dan blift de Studd doano jrein un läwendich. Daut es waut met mie passieet, daut es waut ekj nich vestonen deed. Ekj jinkj un deeld daut met. Soo, nu komen dise Menschen, waut äwa daut Dieede ooda nich jleewden, un daut reet die rauf, ooda? Jo, well, daut funk mie aun twiewlich to moaken. Ekj wia daut secha, ekj haud daut beläft. Oba wäajens daut ekj nu met Christen daut nich kunn metdeelen, deed mie schrakjlich wee. Un dien Grunt wia soo weakj, daut du stapst bloos opp, jo, ekj wia still, ekj kunn nich läsen. Soo, woo kaun ekj mie nu daut nu sajen? Ekj räd met Jan Maun un Jan Maun säd bloos, hey, Halleluja, praise God, daut die daut passieet es un ekj well mea weeten. Un hee jeef mie uk soo goot aus hee kunn. Oba hee wull uk nu seenen, daut ekj mie nich wudd, ekj am nich wudd to mien Gott moaken. Daut ekj wudd no de Schreft gonen, oba hee wist nich, daut ekj nich de Schreft läsen kunn. Soo dan deed daut eene Tiet, daut jinkj soo scheen, oba daut hieed opp. Wäajens waut, wäajens ekj wort bedrekjt. Ekj wort bedrekjt. Ekj haud eene Entscheidunk jemoakt, ekj funk Menschen daut aun to jleewen, ekj funk aun to twiewlen. Un dan opp eemol haustich. Un wan ekj doa haud stonen, bloos stonen jebläwen, jesajcht, ekj weet daut, ekj weet daut, ekj weet daut, ekj wia wajchjebläwen von Menschen, dan wudd mie daut beschitzt sennen. Oba nu fua ekj wada trigj no miene Oabeit. Nu hia waut ekj saj, dan fua ekj auleen. One diene Fru. One miene Fru, one miene Famielje. Un ekj schreech. Ekj well, waut passieet hia? Ekj jinkj wada trigj doahan. Wäajen mie fäld dise Jemeenschoft, mie fäld dise Oarms, dise abrazos fälden mie, un mie opptohäwen un sajen, un mol Gott lowen met mie toop, waut hee haud mie jedonen. Ekj kjrieech daut nich, ekj funk daut nich. Ekj schreech no dit. Un dan wia ekj doa met een Maun toop. Un dan deed ekj mien Fluch opp mie lajen. Onen daut ekj daut wist. De Maun räd von sien Läwen, woo prost daut mol wia met am. Un dan säd ekj to dän, hey, du hast noch aul dient. Oh, waut ekj dan noch nich jesajcht hab, aus wie trigj en Bolivien wieren, ekj deed sea goot. Wie hauden Jereetschoft, wie hauden Launt, wie hauden Vee, wie hauden väl. Oba opp eemol haustich, dan haud ekj eene orrajchte Entscheidunk jemoakt. Un ekj muak een trato met een Mensch. Wua de Heilje Jeist en mie schreech, ekj sull nich, oba ekj haud dän Heiljen Jeist nich. Un ekj kunn en de natural kjeen Jefoa seenen. Soo, dan neem ekj daut aun. Un doa haud ekj eene orrajchte Entscheidunk jemoakt. Doa haud ekj mie unja de Macht jedonen, waut mie aules wajchneem. Wie worden Dan es aules loos. Wow. Un dan, aus ekj met disen Maun toop wia hia, dan säd ekj: "Nu, ekj hab mol, woo lang nich kluak ekj wia, woo weinich daut mau met mie wia, ekj haud aules, ekj haud soo väl jehaut un ekj haud aules veloaren. Doa fua de Diewel fresch en mien Kjriez nenn." Bloos met daut waut ekj säd, daut kunn ekj noch soo krakjt feelen un seenen, woo ekj doa eejentlich dit deed. Daut wia eefach bloos gaunz kort. Soo, du neemst die wada dän oolen Fluch opp die. Jo, neem ekj dän oolen Fluch wada trigj opp mie, weetst, dan docht ekj soo, nu hab ekj aules veloaren. Nä? Wiels ekj kaun daut Wuat nich. Daut hab ekj nich velieren. Wie kjennen ons daut fresch trigj, wie kjennen ons eene Entscheidunk moaken, daut nich mea to jleewen, ooda doa wajch to gonen, ooda unja, soo aus Psalm 91 sajcht, Gott es aus eene Klock met äare Kjikjel. Wie kjennen unja siene Pflichten sennen, oba wan wie eene Entscheidunk moaken, doa wajch to gonen, wan Kjikjel, wan de Klock irjentwua sett un daut räajent, daut Kjikjel doa wajch jeit un daut woat naut, daut es nich de Klock äare Schult, daut es daut Kjikjel äare Schult. Un soo es Gott äwa ons. Sien Schorm es äwa ons. Oba wan wie Entscheidunk moaken, doa wajch to gonen, woo passieet daut? Wie kjennen nich dise, daut es een Jesaz, daut es een jeistlichet Jesaz. Un Gott haft ons de Krauft jejäft en onse Wieed, waut hee haft. Soo, un waut wirkjt daut en dien Läwen ut, daut du nu en dit, daut du wellens wurscht gonen, unja disen Schorm rut to gonen? Waut wirkjt daut ut? Well, de gaunze Pak kjeem trigj opp mie opp, un dan noch väl mea. Daut wia sea schwoa. Laustich. Jo, wua Jesus dan noch eemol rät von, wan jie beesen Jeist utdriewen. See, dit Hoat, dise Stow wia nich voll jefliet. Doa wia daut Wuat Gottes wia nich nenjefliet. Wia nich nenjefliet. Soo dan flicht en de Wiltnis rom un brinjt sikj säwen oajre met. Daut es waut ekj well sajen, waut met mie passieet. Väl bäta, jo. Jäajen Menschen, besonda jäajen Christen. Ekj well sajen, ekj kunn een Christ kjanen, wan ekj opp dän Highway nopp fua, doa fua ekj heim, ekj säd, miene Fru, krakjt von woone Kjoakj kjemt dee? Daut es wua ekj wia. Daut es woo wiet ekj dan doa hinja wia. Un ekj haud een werkjlichet Beläfnis met Gott. Un nu wia ekj hia. Wäajens waut? Ekj kjan nich de Woarheit. Ekj wudd nu fa nu mol sajen, Halleluja, daut daut nich fa dit jebläwen es. Wie woaren daut opp daut näakjste Programm, wiels et jeft nu aul nich Tiet, om daut de Jeschicht foadich to moaken, woa daut näakjste Programm sajen. Oba wan du hia Persoonen hast, waut veleicht krakjt en diene Loag sent, wua du dan wieescht. Dee haben met Gott waut sea deepet beläft, dee sent frie jeworden, dee sent oppjebleecht, dee haben veleicht eene Heilunk erläft, waut emma daut es. Bloos doa sent Sachen doatweschen jekomen, dee sent em Wajch jefollen, waut een, wan see nich een Grunt hauden, waut väl deepa jefollen sent. Waut wurscht du dise Persoon sajen wellen vondoag? Ekj wudd die toroden, go nom Wuat. Reema 8, daut es sea väl, sea väl benn, brukt Gott väl en mien Läwen. Wan de Menschen sent, un wan du Menschen nich vestonen kaust, dan go bloos hia han. Ekj well hia bloos een Varsch läsen, ooda twee Varsch, 31. Varsch sajcht: Waut sell wie hia to sajen, wan Gott opp onse Sied es? Wäa kaun jäajen ons sennen? Un dan, wäa well Gott sienen Utjewälden beschuldjen? Gott es daut, dee am jerajcht moakt. Wäa well vedaumen? Christus es hia, dee jestorwen es, un mea aus daut, hee wort vom Doot oppjewakjt un es nu bie Gott siene rajchte Haunt un bät krakjt fa die un fa mie. Amen. Doa bät hee. Ekj rod die too, Frint. Ne Jemeenschoft haben met Gott. Daut gaunz baste kaust daut, wan du auleen irjentwua em Bosch jeist un vetalst met Gott, krakjt soo aus wan hee bie die es, wiels hee es doa. Aus du, woo väl Sind du begonen hast, Gott kjikjt no dien Hoat. Dee sajcht, en Hebräa sajcht daut, Gott woat aun onse Sinden nich mea denkjen. Hee haft die frie jemoakt. Nem daut bloos aun. Amen. Un low Gott fa waut Gott jedonen haft. Halleluja. Amen. Välmol dankscheen, George. Wie woaren daut näakjste Programm wieda gonen. Un muchst du met ons komen. Soo, Gott säajen, bat daut näakjste Mol. Ciao, ciao. Ekjran woat en Bolivien produzieet. Wan du met ons räden west, schriew ons em WhatsApp no +591 77 88 44 79 ooda schriew ons em Facebook ooda een E-Mail no ekjran@gmail.com.